Муус кэлэн ааһар буола кини хороҕор бардаҕына даҕаны ууну илдьэ кэлиэн сөп үрдэтэн. Эбэтэр буола ханна эрэ быстан кэлэн баран антах тохтоон ити күнү сөпкө этэр инник түһүөн сөп. Онон инник туох буолла бу төһө оннук олорон даҕаны кини онно элбэхтэ хамсыан сөп. Кини ол муус бардаҕына аччыы турбат. Эбиллиэн эмиэ сөп. Ойыха олоҕун өрүһүн уһун уонна билигин ол үөһэ кирбиитэ балайым ыраах иһэр. Ол муус хаһан кэлэн барыллы уонна ханнык протокол киэн төһө иҥнэн хайаан барарыттан тутулуктаах иннинэн ити хөпкө тэрини хамсыан хөп. Отучча сантиметр метр аҥара төһө уу иһэриттэн буоллаҕа. Онон это улахан болҕомтолуҥа наада так постар тура иһэрдэрэ кинилэр аттан ол арыйда стабильный оҕус ууну кээмэйдиир. Эстэн дьэ билигин хамсааһын баа буола турар процесс. Быһыы бу манна олорбут өрүһүн була постоянно үлэлии турар буолла. Онон онтон кэтээн көрүөхпүт, түүннэри кэтиибит билигин таһаамай этэргэ дылы үрүһүн билиэ кэллээти. Амай пига, пига болон турар билигин. Бөтүөт час кэтээн көрөр. Бар информация барта Центр управления кризисных ситуаций, Главное управление кэлэ турар. Барта анализтанар. Бартын кэтээн көрөбүт. Если туох эрэ ыксаллаах быһыы-майгы баар буоллаҕына уже час туох ылынар. Баһарыны ылыналлар уонна буквар реагируйдуут.